E integridat di e votadó. Niun polítiko por bira mandatario, por bira parlamentario òf minister sin bo voto. Awor mi ta puntra mi mes, ta kiko mester ta e curriculum, e CV di un polítiko anto? E mester konsistí di e polítiko ta ladron, estafador, korupto, un bon labadó di plaka, tumadó di plaka bo mesa, kumpradó di voto, Pa e bira mandatario? Si ta asina mi ta komprendé dikon Partido Red Demokratiko ta na kas. Si abo no realisá e poder di bo voto, e responsabilidat di bo voto i bo vota den un forma ku de facto e pais aki por kambia di direkshon i bai den un direkshon kaminda ku e ta garantisá un ekonomia stabil, un finansas públiko stabil, un edukashon ku vishon, un salubridat efisiente, pagabel. Si bo no realisá e poder di bo voto pa ku tur e desaroyonan aki, kos no ta bai kambia. Ariba nivel internashonal kos ta pinta malo i tur pais ta batiendo alarma ku otro aña ta bai ta kandela. Na Aruba ta diferente. Partido mep a percura, mep cu Raiz a percura cu otro aña ta na candela Aruba ta cu e BBO, nan pilar economico nobo cu ta bay produci mei biyon cu bo sanger. Esey ta e gobierno aki. E pais aki ta depende di bo voto. Realisa, sea consciente cu bo voto ta un arma poderoso. Use bon, use sabi y use consciente.